Hello hochpanor siyelok, patturu turu arokko nuo video Live Disum YouTube channelot dol ekkan production Monan Sigut Gore. Ei bojoror April major 4 tarik ei music video bo release oye. Sei music video bo sei levelor ekko music video. Ei music video bot sele mone noi ibe Changmai baneye music video. Mane ei music video bo world class or oye biline mui mone gorong. Juniyo ekka ukko unu age. Ei music video bot onno babotte ekkan effect age. Jar hoidene din magane je music video gun sei pei, sigunottun bej qualityful mone oi. Hitte sidikke lage, siyen ei video bot explain gurim. Mude made muluk muluk serbo point tolbij guri sebong ei hoidene. Jen costume and location, dance, filming, se poredi sebonge wig scene. Aja gorong goda video bot loge somar diba. Te salen jukkolo in Chakmar Lobiudi, the explanation of Monan Sigut Gore. Voice dena dagong, mui Nikolai Chakma. Ei music video bor ganno joriye Hiramoy Chakma, geye Hiramoy a Pinky Chakma, casting ot agon Manoj Chakma a Monjuka Chakma. Ei agedi ganno se no thele description ot link diya age, okto thele se parogoi. Ganot arombot degi nayika boi swimming pool ot sajurer. Se swimming pool lo parot mobile se se boi age nayokke. Iyan oi jinghani bugot lega gurinei nayika boi swimming pool ottun railing durinei udi ele nayokke sok saman tole lamine se thai. Ar nayika bor picche picche eje. Hochpanar siyelok, ei music video bot gidor hodani suni thebar. Se loge loge nayok nayika dress ani hintu omohodo dol. Jehetu dressor hoda elo, hochpanar siyelok, ebar asalen dress ani sei somare location aniyo sebong. Iyot nayikabor dress ani hintu monga mone oi. Bana dress up noi, tar look ano hintu ekkan meyer sodok age. Ei music video bot por por mot pachbar tar dress change oi. Bego poredi pinon hadi loi dega jai. Tomare ek somare dress ani degang. Bek dress ani hintu jomo somo maniye. Honna hon dress ani bej gom piyo nayikabore comment guri janibo. Mui ole pinon hadiyan loi bej dol piyonge. Jaok, ei music video bo enjoy guribar ar sade omohodo gom lage. Ei gom laganar haron oi pare shooting location, tara dress up, dance. Costume o loge hintu shooting location or ekkan doromoro relation thai. Iyot ami degi background ani resort, tourist spot, sumutto aro nanan hitte dol dol jagat shooting gocchon doi. Juniyo di ekkan background ekka horola. Te edokke dol dol spot ot do haje ekka babu ba monga dress pina puribo nahi? Ode thik siyan. Adamot adamor puribej, town-ot gele town-or puribej diye puribo. Location-o somare dress matching owa puribo, ar no ole se jinissan sade dol no lagibo. Dress-o poidene jekke hoda utti, sene iyot aro hong. Music video-t nayok nayika dujono dress-ot matching lagibo hintu. Nang gocche nanan film-ot ganun ekkana sot dile buja jai. Tara hintu nayok nayika dress-ot matching ragan. Se point-un hintu ei music video bot nayok nayika protti dress change-ot tara dress-or matching matching dega jai. Jiyan hub habil manujor costume selection ba design goranat porichoy de. Jar harone sade ei music video bo ekkao alsi no gore. Iyot dress-or hoda ar location-or hoda thum gurilung. Hochpanar siyelok ebara gidor hoda nikka sei. Te siyelok mo channel-ot ebo song subscribe guri no thele hamakkai subscribe guri ebatte siddigol hujuli thelo. Jaok, gidor hodani idukke. Monan sigut gore to nange o donobi, monan sigut gore to nange o nagocche. Mujunge ene tui nile mo monan hari, adikke hai ene tui nile mo monan hari. Jonom jani oi pittimit, to rum guri firi, pottom degine gai gai, hijeni hi oi mono bidire. Rede dine babong tore, dibe sogo bidire. Pottom degine tore, baja baja oye monan, sok hadile degong, sok milile hai no pang. Monan sigut gore, to nange o donobi, monan sigut gore, to nange o nagojje. Mujunge ene tui nile mo monan hari, adikke hai ene tui nile mo monan hari. Monot aja age, tuiyo mor obe, hade jem jinghani suge duge, hai to bage. Ek buk aja bani ragiyong dijonor, bijung bajang monan thidobi guris. Gidor hodani do monot pore ba, begottun bej dol hoda olode, pottom degine tore se surbot baja baja oine monan. E hodan bari dol oye. A olode ek buk aja bani ragiyong surbot, bijung bajang monan thidobi guri. Ei hodannoi. Iyot baja baja aa bijung bajang mattun omohodo appropriate oyon bilinei mui mone gorong. Changma bajor deep flavor ei hoyekko madot buja jai. Ebar sei dance. Goda ganno sok thebot guri no tangojje dance-e bhorpur. Jen nayokko habil, sen nayikabo habil. Harore hiyo pora di no pariba. Gidor sure sure tarar dance, tarar expression bhorpur. Energy do sei level-or. Hono line nei, hono dor nei. Goda music video bo segar oye. Music video bo guribo ole sedokke. Stage-ot najile stage bhangi jai pa, madit najile dul udi jai pa dance gorana. Hojpanar se elo, goda music video bo hono hittedi hom no pang. Ei je nayok nayikar tujim puro dress up, tarar dance, expression, tarar passion, hono hittedi uno nei. Ebong iyanitte hintu ei music video ettoman sebar oye bili mui mone gorong. Hajar hajar manjor monot jaga guri loye bilineo mui mone gorong. Ei music video bo shooting gorana polittun duri professional mone oye. Hokke hon jagat hidokke guri capture gora poribo siyani ekkore perfectly gojjon. Se loge loge music video bor editing o dol oye, jar karone music video bo sade suk lage. Accha salen, ei music video bot hi hono pogora ba uno nei? Obossoi age. Halik sem ba oma ba serious noi. Hi se unuani? Ebar siyani sei. Tara jokke shooting gojjon, hoyekkan spot-ot public elak. Je public-unore camera frame-ot ragele harap no lage. Hintu hoyekkan spot-ot public elakke, siunore camera frame-ot bidir capture gurinei degode harap lakke. Jen ei drissoan. Se public-unore request gurile tara hamakkai suri gelakkun. Tarare frame-or bare ragenei shooting gurile tujim puro olun bilinei mui mone gorong. Video bo adok no lagilun. Aro olode ei background-an ekka horola lage. Sero palla hojora puri age. Juniyo ugure ugure sele dol lage, hintu ei background-an sempat dol no lage. Tar poreyo goda music video bo jomo somo dol oye. Te se elo eccher video bo thumi di lumi lungi. Ebar rating guribar pala. Ebare je mui ole 10-e 10 lombor di parong. Tumi hodok di paro comment guri janiyo. Gom lagile ikko like di jiyo, share guri di jiyo. Te salen dega obo nuo hono ikko video-t, se song bekkune gom theyo, bekkunore ju ju.